Sob manu ke Isor laga morom aro bhal rakhi dia salam tu janai dia ase. Aro ami khan etu social media te ki koi kena jai ase, etu ke ami khan ekbar sabo. Prophet Bajinder Singh, ये इनकी हर एक चीज स्क्रिप्टेड होती है, इनका कोई भी चीज रियल नहीं होती, हर एक चीज फेक होती है, प्री प्लान्ड होती है। पहले उन आदमियों को जिनका भी इन्होंने प्रोफेसी करनी होती है या कोई भी हीलिंग करनी होती है, उनको मार्क किया जाता है, उनकी फोटोज लेके पहले इनको दे दी जाती हैं। और सर, मैंने जिन पे आरोप लगाया Itya koa nishina, etu Bajinder Singh, etu self style aro prophet mani aro India manu khan pra, Indian khan, ami khan pra bishi tai laga follower bishi ase. Tai laga piche te manu bishi, piche kura khan bishi ase. Million, million ase. Hoile bi ajikali tai laga bia, tai ki manu ase asol, etu manu pra jani ase. Tai laga bia kam age te loi kena, olai kena ase. Aro tai ke FIR bishi laga line te maiki khan pra aro bishi tai ke di kena ase. Bhal manu ekta Isor laga manu hoile etu kile hobo? Etya ami khan jani bole ekta kotha kobole mon ase. Tai bi toh bia manu thaka aro tai pray kuri kena mon budli hoise. Tai laga pray te Isor pra tai ke ekta gift di thakibo. Tai ekta gift paise. Etu laga gift tai use kura toh tai bhal pra use kuribo para nai. Nohoile aro tai Bible toh bhal pra jana nai. Bible study bhal pra tai jana nai. Tai laga prayer te tai pa laga gift, etu pra tai photani aro tai laga bhabana hisab te tai thaka. Etu pra etu aji tai laga piche te manu bishi kotha koi ase. Aji etya ami khan pra jani bole ki ase koile toh, ami khan Christian khan, even or especially ami khan manu khan, bishi ami khan toh healing, shortcut, etu laga rasta ami khan khete. Joldi shortcut hi ami khan bisare. Healing hi lobole mon ase, blessing lobole mon ase. Kuch jaga te bemar bhal kuri di, etu jaga te jai ami khan. Joldi bemar bhal hobole mon, ami khan tate ami khan jai. Niju toh pray nukuri. Niju toh mon toh nabhangi. Niju toh Isor osor te thik pra hosa kotha koi kena toh na ahi. Hoile bi kuch jaga te kun pra etu healing di koi, etu osor te ami khan jabole mon. Ami khan shortcut laga rasta bisare. Etu pra ajikali etu dunia te Bible te koa nishina, Matthew chapter 24 te koa toh, bishi Noah laga prophet bishi olabo koa nishina, sob jaga te etu bishi hoi ase. Etu pra, etu manu ki kuri ase, etu manu laga preaching ki ase, etu sabi. Ami khan etu preaching ke ami khan sabole mon nai. Isor laga kotha hosa pra kunba thik koi, etu ke ami khan nasai. Kun manu pra healing di, kun manu pra prophet, prophesy kuri, etu laga piche te ami khan kuri. Etu piche te jai. Etu dikhi kena, etu Bajinder Singh bi tai misha misha laga kotha koi kena, manu piche kuri kena, manu ke bhal hobole kotha hi koi kena, tai laga ministry kura etu jani paise. Etu pra ami khan etu janibi, Bible ami khan laga hath te ase, etu Isor ke bisaribi. Isor ke lobole mon kuri, try kuribi. Aro Bible study bhal pra jabi. Etu Isor ami khan janile, Isor ami khan loile toh, apuni laga healing toh ahibo. Apuni lobole mon hua la blessing bi ahibo. Hoile bi ami khan toh shortcut te ami khan kheta pra, ami khan etu khan laga piche te ami khan giri jabo. Eneka manu khan piche te ami khan harai jabo. Etu Bible te Matthew chapter 7 verse 22, 23 te bi etu koa ase. 22 te koa toh, "On the last day, many people will say to me, 'You are our Lord, and we spoke for you, and for you we forced out demon and did many miracles.'" Tai khan pra kobo, etu last din te, ami khan bi apuni laga naam te bishi Satan bi khetaise, ami khan bishi kam kurise. Hoile bi verse 23 te koa toh, "Then I will tell those people clearly, 'Go away from me, you people that do wrong, I never knew you.'" Apuni khan ki kuri, ami pra apuni khan ke najani, Ami laga osor para apni khan jabi koi kena etu issue para kheta bole laga etu koa ekta ase. Etu nishina tai khan laga hisab te tai khan kuri kena manu ke misha koi kena prophet ase koi kena prophesy kuri kena miracle kuri ase koi kena thaka khan para last din te tai khan koa ke issue para najani kobole laga. Eneka laga piche ami khan nukuribo lage. Aro ajikali toh ami khan Christian khan ke etu India majot te bi bishi ami khan logote Hindu khan iman against ase. Etu laga ekta time te etia Bajinder Singh tai laga kotha bishi olai ase. Eneka hoile kile ami khan ke aro biswas kuribo? Etu laga ekta hoi jai. Hoile bi ami khan etia jane bole ki ase koile toh manu laga miracle, manu piche nokuribi, manu ke biswas nokuribi, Isor ke biswas kuribi, Isor laga piche kuribi. Seek ye first the kingdom of God. Bible te etu koa ase. Isor tai laga kingdom, tai ke poila ami khan bisaribo, tai ke ami khan pabole kuribo. Eneka hoile hi toh ami khan etu healing bi ami khan pabo, blessing bi ami khan pabo pare. Hoile bi ami khan etu shortcut kheta laga etu toh ami khan sari bole try kuribo. Isor ke ami khan lobo. Aji ami khan Christian, even ami khan Naga manu khan, ami khan sob eneka ase. Church jabole mon nai, preaching ke huni bole alsi lagi tupni ahi jai. Isor laga kotha huni bole mon nai. Hoile bi healing kote ase etu tu lobole, blessing lobole etu ke khetai. Kineka etu aji apni healing pa kali aro etu bema tu ahibo. Etia apni ke bhal dekhabo pare. Eneka tu even spirit pa bi kam kuribo pare. Etu ami khan janibi. Apni Isor lobole try kuribi. Bible study jabi. Bhal pra Isor janibole preaching hunibi, janibi. Aro Isor piche kuribo de koi kena khata para etu janai di ase. Thank you.